Pa pozdrav svijete. Evo, došla sam ovo će biti kratki video u koji ću vam pročitati svoju pjesmu za sretnu novu godinu. I končno čestitati, znači, novu 2022. godinu. Pa evo ga, znači, to je, pošto 2022. to vam je pjesma broj, znači, 22 i zove se Kaos. Dakle ovako: kaos zmaj, kaos početak, kaos kraj, kaos u kojem nešto nestaje u ništa, kaos kojim se iz ničeg nešto ponovno stvara, kaos unutra, kaos vani, kaos u biti reda svih stvari, kaos oko koje sve vidi, kaos nepredvidivi, kaos tu, kaos tamo, kaos u kojem nestaje sve što je naopako. Evo, tako, da ne mislite da imam samo tako, znači, pjesme tim kao tsunamijima i tom svemu. Imam ja i dosta drugih pjesama. Ovo je ovako, kako bi se rekla, gorko-slatki ton pjesme za gorko-slatku 2022. godinu. Dakle, evo, Miran Van Božić i gorko-slatka 2022. godina. Pozdrav svima, čuvajte se.